Diskriminering. Maar ik zit nog wel direct uit. Ik is getrouwd. Zoek je opvinden. Als je met de koude gesprek zit, wat kan je doen? Machtig vrouw mensen alleen nog stil bly. Eerstens, ek is baie gelukkig getrouwd. En ons ook nie 'n tyd nie. 3 van die mans wat jou website gebruik is. Ouwitje. Ja, dat maakt het niet, joh. Ja, dat maakt het. Ja, dat maakt het. Hé, kan je geen oppie. Ik dans dan net zo erg op het volgende. Mensen maken is niet maar een klas. Het is een kunst. Bijna algemeen om 2 persoonlijkheden bij elkaar te voegen. Man, of jy help ons of ek kom kyk persoonlik na die medisinale plante in jou tyd. Dan kan ek jou net kapasiteit in tronk kry. Ja, maar jy moet seker pas op. Wat sê jy nou? As nie dit jy nou. Gaan ek die geskik. Staan